кэмҥэ биһи маны олохтоох киһибит Гаврил Сураев чэй бааҥкатыттан кырыымпа оҥостон оонньууну сэргээннэр улууска дьэ Дэбдиргэҕэ Бүөтүр Марков диэн улууһунаннар онно үстүрүмэн оҥоттороннор астааммыт тэринэллэр. Бары билэр Андрей Андуровпут онно оонньуур, онно оонньуур Апанасий Абакин оонньуур, онно Гаврил бэйэтэ оонньуур, онно Лука Турнин хомустуур, онно Николай Петрович Васильев диэн Россия бэсэдээтэлэ оччотооҕу киһи тойон бэйэтинэн өйөөн бу ансамбл буоланнар дьэ Тааттаҕа төрүт дорҕоон тахсара эмиэ уураллар. Ол курдук дьэ бу хаҕаламмыт туох дьэ хайдан-сайдан биһи дьэ бары билэр норуодунай артыыстарбыт Клавдия Герман Хатылаевтар дьэ бу төрүт дорҕоону олох иккис тыынын биэрэннэр Соҕуруунан Европанан Американы хайданнар билигин дьэ бу дойдутугар кэлэн үрдээх хамсааныллар. Ол аата төрүт дорҕоон иккис тыынын ылбыт дойдутугар баҕайаҕа кэлэн турабыт. Бу хомустан саҕаламмыт хамсааһын билигин аан дойдуну тиийэ ылан уонна билигин саха сиригэр бу кыл дорҕоон наһаа киэҥник тарҕанна тэнийдэ диэн курдук. Сөп? Тон көрөн Наһаа чиэҥ хаҥардахпына улахан буолар. Тыыммакка да тым. Ото бу диэбит былыргыта. Былыр оскуола этэ. Көстөр да да? Көстөр да? Мааҕыттан бу холбонон турабына. Саҕаттан киирэбин да? Хааттан киирэ.